3 pasos simples y esenciales para un diagnóstico seguro del bruxismo. Para ofrecer un diagnóstico confiable del bruxismo es fundamental seguir un protocolo que evite errores y así tanto tú como tu paciente se sentirán seguros con el diagnóstico. ¿Quieres saber cuáles son esos 3 pasos que debes seguir? Me llamo André Porporati y te enseño dentista tener seguridad en el diagnóstico y tratamiento del bruxismo, aumentando tus ingresos en el consultorio. El primer paso que vas a dar es realizar una anamnesis de alto valor completa, explorando síntomas y factores externos como el estrés, hábitos y medicamentos. El segundo es la palpación muscular, evaluando señales de dolor en los principales músculos masticatorios como el temporal. Y el tercero es observar señales de desgaste dental, pero también cambios musculares en la mucosa oral, en la lengua y en las articulaciones. Estos 3 pasos garantizan un diagnóstico seguro, haciendo el tratamiento más eficaz y evitando enfoques inadecuados. ¿Te gustó este protocolo de diagnóstico? Entonces, sigue mi perfil para estar al tanto de más protocolos y más contenido sobre bruxismo y DTM